Nah. Dah. Ini hanya untuk kesehatan ya. Kita biar berotot. Ah! Kok tenaga aku hilang? Gimana ya? Hilang tenaga. Ke mana perginya? Ke mana pergi tenagaku? Waduh. Oh. Oh. Ada emas di sini ya. Kita cari emas ini dulu ya. Iya. Apa kata emas? Mana emasnya? Masih emas. Hei, ado mi siko gak ada. Unong mi aja. Kok, ya. Ah, tu yang cari pak ni. Iko merah. Mah. Mirip emas. Wah, berlian nih ya. Wah, berlian. Oh, tidak. Nggak jadi. Kita cari emas dulu. Cari emas. Mana emasnya, udah ketemu apa belum? Wah, mana emasnya ya? Di sini, lihat, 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 coba. Ke mana ke bantengnya tadi? Emas, emas, emas. Emas, emas. Tuh, itu, tuh, tuh, tuh. Itulah, nggak ketemu emasnya kan? Ya. Udah, udah, udah. Aduh. Susah mencari emas. Iya, sekarang. Susah. Gimana lagi? Orang belum juga datang ya. Orang belum juga datang-datang. Paksa duduk aja kita. Paksa nunggu orang di sini dulu buat pergi ke bawah. Soalnya ban apa, motor udah tuh udah bocor. Kempes. Motor udah kempes. Tersiksa. Motornya tersiksa di sini. Kita tersiksa. Karena juga motornya udah tua. Bannya ada, coba lihat, udah pada gundul-gundul. Nih udah gundul juga bannya. Orangnya hampir gundul juga. Orangnya udah hampir gundul juga. Ya. Sama kayak motornya ini. Terlantar di tengah hutan ya tadi. Terlantar ceritanya nih di ke tengah hutan. Nih lihat, dah terlantar di tengah hutan gara-gara bocor ban. Bannya bocor. Cari emas nggak ketemu sini kan. Susah. Susah hidup. Tak petik rokok ipit dulu ya. Ya. Rokok dipetik, kita main lagu. Anak Iluh Soke. Lanjut terus, Bung. Bakalahan anak Iluh Soke. Bakalahan. Bakawan lalu hamil, tapaso manikah. Alun sampai sikola, kironyo pai malala. Lah. Inyo nan banamo Anak Iluh Soke. Bakala anak Iluh Soke. Bakala. Alasan amak ayah ka jadi sarjana. Kironyo pai malala. Inyo konai apa? Ha, tu lagu ciek dak? Lagu kaduo lai kan? Tambah ciek lai lusan ah. Come den konai boban, dek manuan urang gadih. Den nan cinan ka inyo nyeh, nyo nan cinan kek den dieh. Kadang ku berpikir kan mencari gantimu. Sekian lamanya ku hidup menjanda. Tetes air mata mengiringi sumpahmu. Ku tak akan mungkin bersuami lagi. Begitupun juga Ku cinta padamu. Betapa tak pernah aku merasakannya. Saat perceraian di depan penghulu, tetes air mata mengiringi sumpahmu. Ku tak akan mungkin bersuami lagi. Oke, Pak Ade. Yap. Ambo ko bacito-cito Ya. jadi calon Pak Jorong Ya. tahun 2024. Ha. Lai cocok jadi Pak Jorong ambo ko, Pak Ade, Pak Ade? Alah cocok bana nyo, Pak. Jadi Pak Jorong kan? Alah, lah pas nyo. Visi dan misi ambo jadi Pak Jorong nan partamo. Ya. Maagiah pitih urang 1.000 sai. Hai. Ya, dia lanjut 1.000 sai. 1.000 sai percuma nih, Pak. Eh, maunya berapa? Maunya 50.000 saja satu hari. Iya, iya. Tu visi-visi ambo jorong, jadi Pak Jorong masuk tu kan. Ya. Mengentaskan kemiskinan. Yang kedua, mempercerdas anak bangsa. Ha, mantap. Yang ketigo tu, ambo akan magiah bantuan-bantuan sosial, BLT. Ha. Untuk warga ambo, untuk seandainyo ambo tapiliah jadi Pak Jorong kan. Yap. Nah, itu. Ciek lai ambo sok ka maagiahan lapau nasi gratis untuk orang-orang miskin. Di ma lokasi di, Pak? Ah, di kampuang kito ko nyo, kalau ambo tapiliah jadi Pak Jorong. Ya. Ah, urang-urang miskin gratis makan sakali sahari. Tambah buliah piliah buek ayam. Kok nan tuju buek ayam deh kan, piliah tuju buek ayam. Nan tuju ikan padang, buliah ikan padang. Kok ndak gulai kalua, buliah gulai kalua kan. Ya. Ah, tapi kalau ndak tunjang gajebo, ah, rendeng balilah sorang. Hai. Lainnya. Ayo lain. Utang lo kan, nah, Iya. Balilah sorang lai. Nah, itu lapau nasi gratis ambo itu, ya, ka nasi kayaknya. Nan paling acok ka nasi tu, lapau nasi gratis ambo tu kan. Iya. Nah, tambah macam tubuak, ah, tu kodok buek esok dia. Macam tubuak jo ubi kan, digoreng. Ah, itu sok. Tu untuk rakyat ambo. Ambo ko yo sok kalau jadi Pak Jorong, nan korupsi ko yo dak ado sok dah ke. Dak buliah korupsi dah. Anak-anak mudo ko diajak ka masojik sodo kan. Yap. Bia ilang kenakalan di kampuang ko. Ah, nan selanjutnyo sok. Ah, urang-urang tuo-tuo ko yo diadok ka surau-surau lai kan. Nah, Iya. supayo nyo rajin mangaji, mangingek-ingek akhirat dak. Iya. Yo, wak jadianlah kampuang ko sok kampuang baldatun thayyibatun ghafur kan. Nah, kampuang yang amadani dan berlandaskan Ha, Islam. Tu yang mantap sih, Pak. Nah, itu visi dan misi ambo. Pilih ambo Jong Nil jadi Pak Jorong tahun 2025. 2025. Oke, jangan lupa di-subscribe Jong Nil calon Pak Jorong. Jorong.